Урыстәыла ауааԥсыра еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны алаҵа аҟаҵара ишахымыццакуа маӡаӡам. Уи иахылҿиаауа изныкымкәа ҳанҵамҭақәа рҿы ҳарзааҭгылахьеит. Шамахамзар, алаҵа иаҿагыло анаҩс азона ҟаԥшь ахь ишнанаго атәы изныкымкәа ишәҳарбахьеит. Аха ауааԥсыра акагьы иааннакылом, аиҭанеиааира рыгым. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳтәыла амедицинатә персонал алаҵа ҟаҵаны иҟазарц ахәҭоуп, аха араҟагьы аҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа ҳазҳәом. Макьана ирацәаҩуп аҳақьымцәа рыбжьара алаҵа ҟазымҵац, аха урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп алаҵа аҟаҵара ахәҭаны изыԥхьаӡогьы. Убас аексперименталтә патологиа атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аусзуҩцәа шықәсык аԥхьа алаҵа ҟарҵеит. Араҟа аус руеит 230-ҩык, урҭ рахьынтә 70% рҿынӡа алаҵа ҟарҵахьеит. Ещё год тому назад, когда мы увидели, что и темпы вакцинации низкие, и тогда был как раз подъём заболеваемости, я всех собрал, и, наверное, это не очень было законно по тому времени, но сказал: «Те, кто не будет вакцинироваться, пусть идёт домой и сидит дома без зарплаты». Да. Ну, я думаю, что наступила пора закончить эти игры с демократией. Вот смотрите, некоторые страны Европы и некоторые регионы российские приступили к обязательной вакцинации. Просто к обязательной. Вот. И я думаю, что нам нужно идти по этому поводу. Алаҵа аҭахым ҳәа ихәыцуа, аҵыхәтәанынӡа ирзеилымкаауазар ҟалап, уи ухьзаргьы имарианы ишухуго. Убри азоуп изаҭаху алаҵа аҟаҵара ҳәа рҳәоит аинститут аусзуҩцәа. Ҳара ҳинститут аҿы алаҵа мҩаԥгара ҳалагеит лаҵарамза ҳазну ашықәс. 70% ҳара ҳа ҳҿы аус зуа ауаа еиуеиԥшым аҟәшақәа рҟынтәи алаҵа роухьеит. Егьырҭ ус ачымазара рхыргахьеит, шықәсык абжа анҵлак аамышьҭахь дара рҽаназыҟарҵалакгьы ҳара алаҵа рылаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Сара схаҭа алаҵа соуит, исыласҵеит актәи аҩбатәи акомпонентқәа ԥхынгәымза азыҳәан. Избанзар, сара ачымазара смыхьӡеит, насгьы аиммунитет, аҽацәыхьчаратә иммунитет сымаӡамызт, убри азыҳәаны алаҵа соуит. Сҭаацәа рҟынтәи сареи саҳәшьеи ҳалаҳҵеит, избанзар, лара ачымазара лхылгеит, аха аиммунитет ҳасабала ахьчара лмоуӡеит. Сара сан лзыҳәан иаҳҳәозар, уи ачымазара лхылгеит, аха макьана аамҭа мҵӡыцт, абыржәшьҭа дмазеиуп, иахьа уаҵәы илаҳҵараны ҳаҟоуп. Иҟоума аусзуҩцәа рахьынтә алаҵа аҟаҵара иаҿагылаз, мап ацәызкуаз? Иҟан аӡәык-ҩыџьак иацәшәон, аха ҳара ҳхаҭа ианҳалаҳҵа, инырба, инԥыршәа, иангәарҭа, насгьы инырзеиҭаҳҳәа, индеилҳаркаа, дара иаҳа шьҭа иазнеит. Насгьы иҟазҵақәазгьы аӡәырҩы ҭабуп ҳәа сарҳәеит, иҳарҳәеит ҳазегь, избанзар, уи аамышьҭахь шьоукы ичымазаҩхеит, шьоукы ирӷәӷәаны ирнырит, аха алаҵа зауз ичымазаҩхазгьы ҟалеит, ичымазаҩхазгьы иаҳа иманшәаланы ирхыргеит. Аҳақьымцәа ирҳәоит, ишыҟалало ахҭысқәа ауааԥсыра алаҵа аҟаҵара ианнеиуа акыр ишазҿлымҳау аҳақьымцәа рхаҭақәа ари апроцедура иахысхьоу-иахымсхьоу. Убри аҟнытә раԥхьа инаргыланы аҳақьымцәа ирыхәҭазар ҟалап алаҵа аҟаҵара ҳәа рҳәоит ҳауаажәлар реиҳараҩык. Саргьы раԥхьатәи аҵарала амедеиҳәшьа ҳәа салгеит, нас абиохимиа салгеит, убри азыҳәан са сҳақьымуп, аха ҳара ҳвакцинальный пункт аҿы сара амедеиҳәшьа лфункциақәа назыгӡон. Ианааилак ауаа инырзеиҭасҳәоз, дара сызҵаауан, бара бхаҭа иҟабҵахьама ҳәа. Убри азыҳәан сара зныкынтәымкәа исҳәахьан, иҟасҵараны саауп, иҟасҵараны саауп, аха ианыҟасҵа аамышьҭахь сара ирасҳәон, саргьы иҟасҵахьеит ҳәа, ауаа иаҳа ргәы рҭынчны иазнеиуан. Убри азыҳәан сара исыԥхьаӡоит, ауаҩԥсы изыҟоуҵозар, уара ухаҭагьы иауҵароуп, уара узыҳәан иуҭахым, егьи уаҩԥсгьы изыҟоуҵар ҟалаӡом. Ауааԥсыра апунктқәа рахь инеины алаҵа аҟаҵара мап ацәыркуазар, амедицина аусзуҩцәа ақыҭақәа рахь инеины алаҵа аҟаҵара иалагарц ргәы иҭоуп. Будут направляться в сёла машины с вакциной. Я просто думаю, что вот эта политика вакцинации, она должна быть более агрессивной. Если люди не идут к нам, мы должны выходить на людей, а по-другому не получится. Аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аусзуҩцәа иҟарҵаз ашьаҿа аӡәырҩы рзы иҿырԥшыгоуп. Досу уи иацныҟәо илшоит ихеиԥш изааигәоугьы рацәыхьчара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.